ตาดนาดอนนี่2566ปีตะซอมุลาซัน3ရက်2016ปีออดุบาละ25ရက်มะนิดาดิตาจีชายิตาซัมญุเน25ปีละ16ปีละ27ရက်မြောက်သကဝါကြီးယုံမြေကြီးတတ်မိသားစုစုပေါင်းမဟာဘုံကတိအကျိုးဓမ္မတပင်အခန္ဓာ၌ရန်ကုန်မြို့ဥစိမ်းတော်ခင်ခင်ကျော်မိသားစုကျောက်စုတံဦးဆက်ယုံဦးအောင်မြင့်တော်ဝိမေမိသားစုငါးသုံးလုံးတန်တတ္တုရောင်းဝယ်ရေးသကဝါကြီးယုံမြေကြီးတတ်အဆင့်မြင့် ศีจิรอมีตาสุรุอิอมตะฐานะธรรมฐานะอภิเพ็ญฮอดจะอตอมะจ่ายเตอมาเสยไยมะอาจารย์เตยาเดตนาดอดีนี้ญาติบะตะเป็นขานาโกชิพุ้นอตะคินสินอมยะพะยาอิมหากรุณากงโกอายุปิกาติจุภะสออตอวนนะปะนามะอาติตะกะถาโกยุสุปูโซจิภิสัตติญญายะอัง โยกัปปะโกติหิเปยะปะเมยังกาลังกรณโตอฏิทุกขะราณิเขรังกะโดโลกะหิตายานาโทนะโมมังการุณิกัตตะตัตตะโยนาโทวินิยะอะมยาสวาตัตตวาอิฉันทาสีปาโลลาตองดะกงปองคาทะภิ นาถามีญาจิตสนอญัพพยาติกัปปะโกติหิปิกรีกะบาอเยอั่วตินชาโดภิญตอแลอัปปะเมยันยิตั่วไตตาพอพยาจิงกามะซ้อนไหนมาโตกาลังลีอะตินฉิงใต้นี่กะบาสีจาโรกาลัปปะลงโลกะหิตายะตัตตะโลกะอิอโจสีวะอโลงา อดีตกรณีองค์สาอัตถ์ฉิละเองกามิตรจีมาตมิตาเนตถาสนิสัญญีหุจัตติถะเวง50อสุอลุนแค่ยินต่อมุโรโกกรณโตพยาพิยันยิตันจุกกุอัธุโตมุยาติภิภิเขรันละจิเมลุงอัตถะสงละยะณะลุงไสวันกุรออิเปมัญญินตุ กตบวตานังจิ่งพัญญาสวายอดโตมุเกยาชาลีภิมหากรุณีกัตตตตวะมะยินเวตาเกตุตนาฉิกขิมหากรุณาสิ้นผิดโตมุโตตัตตนาทัตตวินิยามะสวาตัตตวาอิฉันทาสีปาโลลาตองดะกงมังคะทะภิ အများကြိုက်တဲ့အမှားစရိုက်များလောကလူသားတွေကအကောင်းနဲ့အဆိုးလုံးတဲ့နာနဲ့မလုံးတဲ့နာအကျိုးရှိတာနဲ့မရှိတာဒီနှစ်ခုကိုအခြေခံအားဖြင့်လဲခွဲခြားသိတဲ့အသိဉာဏ်မရှိဘူးမရှိသည့်အတွက်ကြောင့် အကျိုးရှိတဲ့အရာအကျိုးမရှိတဲ့အရာမသိဘူးမသိသည့်အတွက်ကြောင့်လွယ်မှားစွာတွေးခေါ်ပြီးအကျိုးမရှိတဲ့အရာတွေကိုလုံးမိတတ်တယ်အကျိုးရှိတဲ့အရာကြတော့မလုံးမိတတ်ဘူးသူတော်ကောင်းတွေကအကောင်းလို့သတ်မှတ်တဲ့အရာတို့သူတော်ကောင်းတွေကအဆိုးလို့သတ်မှတ်တဲ့အရာလောကမှာပညာရှိသူတော်ကောင်းများကအကောင်းနဲ့အဆိုးခွဲခြားပြောကြတဲ့အခါမှာ လောကလူသားအများက
ใจนี่เตจารามยาอสุเบกูไล่จารามเวมยากบามาสิเดตันบอง6,000คนละท่องแล้วสิเดทีนี้คือลูกตาฤาเวจิอ๋อบ่ยัสสะพยาเยอสุมะกูมังกันซวนยะเดลูอุยหาตะตันตองบ่เปียอยู่ มิมิรู้ยงจีอาโกกวยหมู่บาตาเตียรี่โกกวยณีจาตอเลยอกาวเนี่ยอสูอจาวเนี่ยอโจสุดีมามิมิรู้ใจแต่อปอมามูดีพี่รออกาวอสูตัดมัดพี่มิมิรู้ยงจีอยู่ซะอย่างก็ไปอกาวอสูตัดมัดพี่ไล่น่ะส่งแยกณีจาเอริแท้แม้อกาวสุดะอเมียด้วยกาวจูฉันตาฤาဖြစ်สิแม้อย่ารู้ มิมิด้วยก้าวญูผิดสิแม่อย่าเรดิโลหามิ้วเดมิมิด้วยมะก้าวเนี่ยจูฤาโกผิดสิราโดอะญาด้วยมะก้าวญูโกผิดสิเดอย่าดิเสยไอ้ซูฤาโกตาแลใจจ๋าอะญาเดเสยไอ้ซูลุบผู้จ๋าโดอะมะตะมะลวยเดก้าวญาเดเสยไอ้ตะคูพอซอมโมสุราตะร้องโกเคยเย็น ปัญญาရှိသူတော်ကောင်းများဥပမာပေးကြတယ်အဆိုးနဲ့အကောင်းဒူထားလို့ရှိရင်အဆိုးတွေကအကောင်းပဲရောက်မလာပဲနဲ့အကောင်းကအကောင်းကသာအဆိုးပဲရောက်သွားတာတသိပြကြတယ်ဘာနဲ့တသိပြတော့စဉ်းစားကြည့်ပေါ့တရတိမဲ့ဆယ်လုံး အဲ့ဒီတရတိမဲ့ဆယ်လုံးနဲ့ကပုတ်နေတဲ့တလုံးကိုအလကောင်မှာထားပြီးတော့ခြံနဲ့ကိုလုံးနဲ့ရန်ထားလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တရတိအကောင်းတွေကအဆိုးတလုံးကိုဆွဲဆောင်ခြင်းဆွဲဆောင်ခြင်းကမတတ်နိုင်ဘူးတရတိပုတ်တော့လိုက်သွားပြီးတော့ခြံနဲ့ကိုလုံးကလည်းအပုတ်ပဲဖြစ်သွားတယ်လောကတဘာဝကိုစဉ်းစားကြည့် တရတိအပုတ်တလုံးကခြံနဲ့ကိုလုံးကိုပုတ်အောင်လုပ်နိုင်သွားတယ်တရတိအကောင်ကိုလုံးကတလုံးတည်းသောတရတိပုတ်ကိုအကောင်းဖြစ်အောင်ဆောင်ရွက်ပေးနိုင်စွာမရှိဘူးဒါကလောကအပြင်မျက်မြင်တည်ထူနိုင်တဲ့အရာတစ်ခုဖြစ်တယ်လူသားတွေလည်းပဲအဲ့ဒီအတိုင်းပဲ 9ရောက်တော့လူသားတွေကလူကောင်းတွေကလူဆိုးတယောက်ကိုလူကောင်းဖြစ်အောင်ဆောင်ရွက်ဖို့ရခဲနေလူဆိုးတယောက်ကလူကောင်း9ယောက်ကိုအဆိုးဖြစ်အောင်လုပ်တာလွယ်တယ်ဘာဖြစ်လို့တော့လူတွေရဲ့အများကြိုက်တာတွေကအမှားစရိုက်တွေကိုသာလဲလူတွေဟာကြိုက်ကြတယ်မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်ကိုယ်ကအများကြိုက်တဲ့အရာတွေအကောင်းမဟုတ်ဘူး ဒါကြောင့်မို့ကောင်းတာလှုပ်လို့ရှိရင်ရှမ်းမယံခါစိတ်ကောင်းဝင်လာလို့ကောင်းတဲ့အလုပ်တွေလုပ်မိတတ်တာမရှိဘူးလားဆိုတော့ရှိတယ်အဲ့ဒီရှိလို့ရှိရင်မြတ်စွာဘုရားမြန်မြန်လှုပ်လိုက်တယ်မလှုပ်လို့ရှိရင်အဆိုးကရောက်လာတတ်တယ်ပေါ့ဒါကြောင့်မို့ဒေသနာတော်တစ်ခုမှာဆိုရင်အဘိတရိထကလျာဏီကောင်းတဲ့အလုပ်ကိုလုပ်မယ်ဆိုရင်မြန်မြန်ပြီးအောင်လှုပ်လိုက်တယ် လူကျင်တန်းကျင်တဲ့စိတ်ပေါ်လာရင်ပေါ်လာတဲ့အချိန်မှာလှူလိုက်တန်းလိုက်တီလာဆောင်ကျင်တဲ့စိတ်ပေါ်လာရင်မြန်မြန်ဆောင်လိုက်ကမ္မထံဘာဝနာအားထုတ်ဖို့စိတ်ဝင်စားလာလို့ရှင်မြန်မြန်အားထုတ်လိုက်အချိန်မဆွဲအချိန်မဆွဲနဲ့လို့ဆိုလို့ကလျာဏီကောင်းတဲ့အလုပ်တွေကိုအဘိတရေထလင်းလင်းမြန်မြန်ဆုံးဖြတ်ပြီးတော့အောင်မြင်အောင်လုပ်ပါတဲ့ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုလို့ရှင်လူတွေရဲ့စိတ်ကအဆိုးဘက်ကိုရောက်သွားတယ်ဘယ်ဘက်ကိုလဲနေလို့လဲဆိုရင်လူတွေရဲ့စိတ်ဟာအဆိုးဘက်ကိုလဲနေတတ်တယ်အဲ့ဒီအဆိုးဘက်ထဲကအကောင်းဘက်ကိုဥလှဲ့လာတာနဲ့တပြိုင်နက်တွတ်တွတ်လဲ့လဲ့နဲ့မြန်မြန်လုပ်ပြအောင်လုပ်လိုက်မဟုတ်လို့ရှင်အဆိုးဘက်ပြန်လှဲ့သွားတတ်တယ်ဒါကြောင့်မို့ စိတ်ကလေးနဲ့ပတ်သက်လာလို့ရှင်အဆိုးဘက်သွားတဲ့စိတ်ကိုတားမြစ်ဟန်တာဖို့လိုအပ်တယ်ပါပါစိတ်တန်နိဝရရေ
ကိုယ်စီလေးကိုဇေယိုက်ဆိုးတွေပဲမသွားအောင်အတိညာမိုင်မမှုတွေအတိညာမရှိသည့်အတွက်ကြောင့်ဒီဇေယိုက်ဆိုးဘက်ကိုမသွားအောင်တာမြင့်ဟန်တာရမယ်နှိပ်ကွရမယ်လို့ဆိုသူတော်ကောင်းတွေဆုံးမအောင်ရပေးတာတွေဟာအမြဲတမ်းဒီတိုင်းပဲမုံယိုးနေတဲ့ဆင်ကြီးတွေကောင်းကို ချွန်းအုပ်ပြီးတော့ဆုံးမတယ်လို့ဟတ်ထိတ်ပပိနံဝအင်ကုတ္တကဟောမုံယိုးနေတဲ့ဆင်ကြီးကိုကျွမ်းကျင်လိမ္မာတဲ့ဆင်ဦးစီးဟာချွန်းနဲ့အုပ်ပြီးတော့ထိန်းချုပ်ထားတယ်လို့ပဲကိုယ်စိတ်ကိုလည်းနှိပ်ကွက်ပြီးတော့အမားစရိုက်ပဲလိုက်မသွားအောင်ထိန်းခွက်ရမယ်လို့ဒီလိုဆိုတာပေါ့စိတ်ဆင်ရိုင်းဟာ အဆိုးဘက်ကိုသွားလေးရှိတတ်တယ်အမားစရိုက်ကိုကျင့်သုံးဖို့ရအမတမတ်လွယ်ကူတယ်အကောင်းဘက်ကိုလှဲ့ဖို့အမတမတ်ခဲနေတယ်မြတ်စွာဘုရားရဲ့အဆုံးအမလည်းစိတ်ကိုယဉ်ကျေးအောင်ဆုံးမဖို့ပဲအဓိကထားပြီးတော့လူတိုင်းလူတိုင်းရဲ့စိတ်ကိုဘောပြုတ်ပြီးတော့ဆုံးမစိတ်ကောင်းနှလုံးကောင်းထားဖို့မကန်တဲ့အတွေးခေါ်တွေနဲ့ ဖြူစင်ကောင်းမြတ်တဲ့စိတ်ဓာတ်တွေနဲ့အလုံးလို့ဖို့စိတ်ရဲ့အငြိအကြေးတွေကိုဖယ်ရှားပြဖို့ကောင်းမြတ်တဲ့အည်သွေးတွေမိမိစိတ်ထဲမှာဖြစ်အောင်လုပ်ဖို့ဖရာစုစုဆုံးမတော်မူတာလေဒါကိုပဲဆုံးမတာဖြစ်ဒါကြောင့်မို့ဘုန်းကြီးတို့တွေအများကြိုက်တဲ့အမှားစရိုက်တွေကိုမလိုက်မိအောင်အဓိကကဘာလို့ရမလဲကိုယ့်စိတ်ကိုနိုင်နေအောင်ဆုံးမဖို့ပဲလို့ စိတ်ကလေးကတော့မကောင်းတဲ့ဘက်ကိုကြိုက်တာပဲဒါကြောင့်မို့ဒန်ဟိကရောတော်ပုံညာကုသိုလ်လုပ်တာလက်နှေးနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပါပတ်သမေရမတိမနောလူတွေရဲ့စိတ်ဟာမကောင်းတဲ့ဘက်ကိုပျော်သွားတတ်တယ်ကောင်းတဲ့အလုပ်လုပ်ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အမြဲတမ်းအချိန်ရွှေ့တတ်တယ်နောက်မှနောက်မှနော်ခုချက်ချင်းလှုပ်ဖို့ဆိုတဲ့စိတ် သိပြီးတော့မမွေးဘူးကောင်းတာလှုပ်တော့မယ်လို့စိတ်ကူးလိုက်တာနဲ့အေးနောက်မှလှုပ်မယ်နောက်မှလှုပ်မယ်ဆိုတဲ့အချိန်ရွှေ့တတ်တဲ့အကျင့်တွေရှိတယ်အဆိုးကြလို့ရှိရင်ချက်ချင်းကောက်လှုပ်တတ်တယ်ပေါ့ဒါတဘာဝကိုကဒီတိုင်းပဲလူရဲ့စိတ်ဟာအဆိုးပဲဆိုရင်ပျော်မွေ့တယ်အမားစရိုက်တွေနဲ့လိုက်ဖို့ရအတွက်ကြတော့တွက်လက်ချက်ချပြီးတော့ကောင်းမြတ်တဲ့စရိုက်တွေဖော်ဆောင်ဖို့ကြတော့စိတ်ဟာ နေကွေးနေတတ်တယ်ဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကဆုံးမတာကောင်းတာတွေလုပ်ရင်မြန်မြန်ဆန်ဆန်လုပ်လိုက်တဲ့မကောင်းတဲ့စိတ်တွေဘက်ကိုမကောင်းတဲ့အကုသိုလ်ဘက်ကိုစိတ်တွေမသွားအောင်နှိပ်ကွက်ဆုံးမကုသိုလ်ကောင်းမှုလုပ်တာနေနေလို့ရှိရင်လူရဲ့စိတ်ဟာမကောင်းတဲ့ဘက်ပျော်သွားတတ်တယ်မကောင်းတဲ့စရဲဘက်ရောက်သွားတတ်တယ်ရောက်သွားရင်ကောင်းတာဆိုတာမလုပ်ဖြစ်တော့ဘူးဒီလိုပြောတာနော်အဲ့ဒါကြောင
chanariya. Lopshi biro, kaunyu chanariya, joguro, yachenya. Kaunyu chanari, lopshi ma. Kaunari, lopshi ma, kaunyu chanari, ya naimu. Kaunari, ma lopshi busuin, kaunyu chanari, ya naimu. Loga ludari, yibun yahavin, chongon chimesuin. Sayai suma, we pioni jara, miare. Ludadwari rimavu. Raisaniru, Kongu, Loga Dariha, Aloha, Amya Chai Jara Haro, Amasa Yai De Jibe, Kongu Me, Kaunese Yai Chai De Sre Bukuha, Alone Nere, Vada de Are Male, Kaune Vadahu, Kugwere Bukuha, Alone Nere, Yasa Vyadaki in Guramyaga, Tarwari Ye Ju, Sanghe De Sure Kam. Pebong Veni Sangyataro, so Adinyan Bede Nina Sangy. Loga Ludari, Ane Jagaba letters. Lodena never Lodena, Quecha Madide, Quecha Dide, Adinyan, Meshijeha, Loga Ludari, Ane Jip. Lodena never Lodena, Madidi Dreja, Melodena, Lodena Lutine, Lodena Jam, Lodem Ulutine.
ทีนี้ยังไม่ตัวอู้ไม่รู้ได้นาฤดูลบไปรู้ได้นาฤดูจ้ะเราไม่รู้เพลนฤดูด้วยจ้ะกูจะเนี่ยอะไรสุดเลยเสียดูข้าจูรีแต่ยาวละเอริแต่ยาวละเลยข้าจ้ะเรามาแต่ช่วยเลยพระเจ้าเสียเลยจูขันใจอะไรสุดเราตัวเบาหนาเลยตัวเลยแต่ช่วยเลยเสียดูข้าขันใจอะไรตู้เจ้าง้าเจ้าเนี่ย แต่ชาเจ้าเนี่ยเขาไปเล็บแบบบีโร่ด้วยเด็กกูรู้สุรามิวตีบีโร่มาด้วยเจ้าตู้เจ้าง้าเจ้าเนี่ยยิ่งพ่อบีโร่อากูตัวมือมือเลยก็ทัดทับบีโร่ดูแลเจ้าตามยาเลยพ่องาตาลูกลูกเชิดเดือดตีบีโร่มาดีเจ้าอาเจ้าเนี่ยยิ่งมีกูมาดีดีด้วยเจ้ามาเก้าเนี่ยลูกกูลูกมาเก้าอยู่ยาเลยลูกตีมาดีเว้นเนี่ย ประตูเจ้าง้าขยันอะไรไปว่าเจ้าง้าขยันอะไรสุดเลยมาเก้าเนี่ยอากูดูดิทับปูวีโรตูละยันยูริมีอะไรโดดอะไรพี่อะไรเดี๋ยวข้างชาระเลวมาชาดีด้วยเจ้าอแมนเดี๋ยวข้างอุชามาด้วยไหนเมเนโซจูริอุดะทัดเลเลยานี่จ้ะโลกาดารีเชนิอุสินาบีโรจีบดีลูกเชนิจ้ะยาสอบยาป่วยเนี่ยข้าจ้ารอ ยาสับยาก็ดีเนี่ยยาเอาสมัติตอนเดือนปีเลยคนนั้นก็พยายามสมาไล่เด็ดดีเลยเอ้ก้าวเนี่ยเราเนี่ยมาก้าวเนี่ยเราสุราเคยชาติบุรุษอะไรบ้างก้าวเนี่ยสุราเป็นหามิวขอร่าเลยลูกสุยอภิเกมีก้าวยูชนะปีมาก้าวเนี่ยลูกยอร์สวัสดีลูกเรียสาหาราเวจีก้าวเนี่ยสาเมก้าวเนี่ยสาลูกสุเรกามา กูใจเดสากาวเนลูที่นู่นตั้มมาบีโรสามเอสุยกูใจเดสาฮาราดีกูเนี่ยไม่ได้เรสาพี่นี่ลูกชิงกูจูเนมกาวยูชนะบีไหนมุกูอาใจถ้าชูกูมาชีราซีจูกูอาใจถ้าตุยเดสีเอสากูมาชีราตุยรู้ยองะสวัสดีลูกกูใจถ้าเนี่ย กูต้องขานาโกเนตินโดเรสาสาสุรามาดีมาดีดีด้วยเจ้าใจเดสาโกสาของโลบีสาไลโลชินทุสาจอมชิมปอลามะโซจูกูเวคฮะที่รู้สุดเอรามิโอโลเวก้าวเนลโลเนมาก้าวเนลโลโลสุดากูใจเห็นก้าวเนสุบีโรก้าวตั้มมาเมสุเองกูโลชินาละ มาเก้าเนี่ยเราพิจารณาเลยมาเก้าเนี่ยเราโกโก้ใจเราเราเลยเนี่ยเราเลยเด็กเราก็เสียใจสู้อาม่าเราไม่พิจารณาด้วยเจ้าจูเซ่ปอลาร์เรียกมากูจูเนียร์ถ้าจะว่าพยายามสมาร์เรได้กูด้วยกองบีโร่จูซีว่าพิจารณาเราสุดีมาอภิเกณฑ์เนี่ยเราไม่ได้เลยพิจารณา เอรีพี่เกณฑ์เนี่ยเราโก้กุดูเราโก้ขอเลยพี่เกณฑ์เนี่ยก้าวยูชนะกูทุลุบีเลยก้าวยูชนะกูพี่ป๋องสิกุดละอันน่าเวสัตุข่าววิปากะเลขะนะเป็กกุดูเว็บสิบสี่กุดูมันลุชิพี่เกณฑ์บีโร่ก้าวเนี่ยนี่เดี๋ยวเสียก้าวเนี่ยจูโก้ทุลุบีละไปถ้าตบว่าเอรีลู ไปหาเก้าเนี่ยสุดละยศสอบยาสมาเนี่ยนั่นเสียงบีโร่ยศสอบยาสมากูยาอยู่บีโร่เก้าเนี่ยเลิกสุดีมากูใจเทเลิกเขาจะมาห้องไหมไอ้เราเก้าเนี่ยเลิกกูยึดเชื่อบีโร่มาใจเย็นเลยเลิกเดินเลิกไทยลุเลิกเดินสุดละมีอุปเชียงเก้าเนี่ยเลิกอุปเชียงจูซ่ามาเก้าเนี่ยเลิกสุดีมาไปเลิกกูมาเก้าหน้าหัวเลยสุด ดาวิสะทุกขาวิปากะเลขะนะอภิสิบีโรเสียเรจูกุชิปปอสีระเดอโลมิโอหะมะก้าวเนอโลโลโซเอริมะก้าวเนอโลมิโอกุกูอาใจเนสิกามุมะก้าวเนอโลหะมะก้าวเนอโลเพสวัสดุอาสาอาหารเนบิโอเมสุเฮชาวมะยาดาสีโดเลซาดุบีไลเดกามา นี่มันก้องไทยมาดาพิเศษได้เดสาหารามิวฮะสูรุเวตัมมายาชาวบ้านก้องอยู่เนี่ยก้องลุบโยลุไม่ยาวุสวัสดุสิกขาทาร์เรอพิโยยมะกาวต้องเมื่อสุย
Shabo Maro Yada Shi. Dodo, Seika, Mimi, Kanagure, Yaldwabi, Tuire, Yalu, Doka Baby Solution, Sojo, Doka, Chippos. Dajabolo, Tisasa, Muha, Magone, Asasa, Mube, Lusura, Shabo Ma Blau Kong Kong, A Joseph Magone, Magamu, Tito Tamaya. Ero Limu Quaviro, Kogu, Senyan Donachia. Alone about the be Limu Quaji, the two Loga, Lochensia Gaune, Lochensia Gaumiro, Gaune, a Jew of Chipposi, Lochensia Le Gaune, Gaune, a Jew of Chipposi, Ubu Mame, Dana Gaumu Lode, Lochensia Gaune, Dila Saudi Gaune. ကမ္ဘာဘာဝနာပွားများအထုတ်တယ်လှုပ်ချင်စရာကောင်းကောင်းပြီးတော့အကျိုးရတဲ့အခါမှာလဲကောင်းရတဲ့အကျိုးကိုပဲပေးတယ်ကုသိုလ်ဆိုတဲ့အမှုမျိုးဟာကောင်းမဲ့အကျိုးပေးတယ်တချို့လှုပ်ကြတော့လှုပ်ချင်စရာတော့ကောင်းတယ်အကျိုးပေးတော့မကောင်းဘယ်လှုပ်မျိုးတော့လို့ဆိုလို့ရှိရင်စိတ်ထဲမှာပြောသလိုနေရာတဲ့အလုံမျိုးတွေမျက်စိကအလားပါကိုကြည့်ပြီးတော့ပြောရှင်တာ နာကတရားတဲ့အတန်လေးကိုနားထောင်ပြီးတော့ပြောရှင်တာနှာခေါင်းကမွေးချိုင်တဲ့အနံ့လျာကကောင်းတာတွေစားတယ်စားတဲ့အချိန်မှာအမြတမ်းကောင်းပြီးတော့အထီးတွေ့ရလဲကောင်းတယ်စိတ်ကူးကြံစီလို့လဲကောင်းတယ်ဆိုတဲ့ရှေးပိုင်းမှာကောင်းတဲ့အလုပ်မျိုးတွေလောကမှာအများကြီးပျော်ပွဲရှင်ပွဲတွေအယက်သေးစားတောက်တာတွေလောင်းကစားတွေပြောစရာကောင်းတယ် အကျိုးမပေးခင်လှုပ်ချင်စရာလဲကောင်းတယ်ပြောစရာလဲကောင်းတယ်အဲ့ဒီလှုပ်ချင်စရာကောင်းပြောစရာကောင်းတဲ့အလုပ်တွေရနောက်ဆက်တွဲရလာတဲ့အကျိုးဆက်ကြတော့အကောင်းမဖြစ်ဘူးအဆိုးတွေပဲဖြစ်လာဒီလိုဆိုတာပေါ့နော်အဲ့တော့အစာလဲကောင်းရမယ်အဆုံးလဲကောင်းရမယ်ဆိုတဲ့အလုပ်မျိုးသာလဲကိုယ့်အတွက်အကျိုးရှိအေးတချို့လောက လုံးတဲ့အချိန်မှာပင်မမဲ့ဆင်းရဲမယ်ဆိုတော့ဝေယဝိစလုပ်ငန်းတွေလုံးကြတယ်ပရာဟိတလုပ်ငန်းတွေလုံးကြတယ်ပင်မပမ်းနဲ့လောကကံရကြအညစ်အကြေးတွေတန်ရှင်းတယ်ဦးမင်းမဆွမ်းရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုပြုစုကြတယ်လူမမာတွေကိုပြုစုကြတယ်ဆိုတော့အလုပ်ဟာလှုပ်ချင်စရာမကောင်းလှုပ်ချင်စရာမကောင်းနှစ်သက်စရာမကောင်းသို့တော့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အခါမှာတစ်ဖက်သားရဲ့ ချမ်းမှလမ်းဆွမ်းမှုကြည့်တော့မဟုတ်ကိုယ့်ရဲ့ကိုယ်အကျိုးပြုလိုက်လို့ချမ်းသာဒုက္ခရသွားတာတွေကိုပြန်တွေးလိုက်လို့ရှင်အင်တန်မှနှစ်သက်ကျင်တတ်စရာကောင်းလို့အဲ့ဒီလိုအလုပ်မျိုးဟာလုပ်တဲ့အချိန်မှာတော့နှစ်သက်စရာမကောင်းပေမဲ့အကျိုးဆက်ပေါ်လာတဲ့နောက်ပိုင်းကျတော့နှစ်သက်ကျင်တတ်စရာကောင်းတယ်လို့ဒီလိုဆိုအေးတချို့လောက်ကြတော့လှုပ်တော့ကလည်းမကောင်းဘူး အကျိုးကြတော့လဲမကောင်းဘူးဆိုတဲ့အလုပ်မျိုးတွေလဲလောကကြီးမှာရှိတယ်အဲ့ဒီအလုပ်မျိုးတွေအကုသိုလ်အလုပ်တွေလုပ်နေတဲ့အချိန်တုန်းကလဲဥပမာမယ်တရိစ္ဆာန်တွေကိုတတ်ဖြတ်တော်ထဲမှာလဲပြီးတရိစ္ဆာန်တွေကိုတတ်ဖြတ်တဲ့အလုပ်တွေရေထဲမှာငါးဖန်းတဲ့အလုပ်တွေလုပ်နေတုန်းကလဲဆင်းရဲတာပဲကိုဆင်းရဲစိတ်ဆင်းရဲခံပြီးလုပ်လုပ်ချင်စရာမကောင်းဘူးဘယ် ကြာကြာနာနာကိုအိမ်နဲ့ကိုရာနဲ့ချမ်းချမ်းသာသာနေရတာမှမဟုတ်တာရေထဲဆင်းပြီးတော့ငါးရှာရတယ်လို့တောထဲသွားပြီးတော့တာကောင်းရှာရတယ်ဆိုတဲ့အလုပ်တွေလှုပ်ချင်စရာပဲကောင်းမလဲအန္တရာယ်ကြီးများကြီးနဲ့သို့တော့အဲ့ဒီလှုပ်တွေကိုလှုပ်ချင်စရာမကောင်းတဲ့အလုပ်တွေကိုလှုပ်တယ်လှုပ်လို့ရလာတဲ့အကျိုးပေးကြတော့လဲကြည့်ပါတမတော့ ကိုယ်လိုချင်တာတွေရလို့ငွေကြေးရတယ်လို့ဆိုပြီးတော့ပျော်ကောင်းပျော်နေလိမ့်မယ်သို့တော့အဲ့ဒီအလုပ်တွေရဲ့အကျိုးကိုခံစားရပြီဆိုလို့ရှိရင်အင်တာမတ်ဆင်းရဲတဲ့အကျိုးကိုခံစားရတယ်ဒါကြောင့်မို့အလုပ်တွေနဲ့ပတ်သက်လာလို့ရှိရင်စဉ်စဉ်စဉ်းစားပြီးတော့ကြည့်ကိုလုပ်တဲ့အလုပ်ဟာလုပ်တဲ့အချိန်မှာရောနှစ်သက်စရာကောင်းသလားအကျိုးဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အခါရောနှစ်သက်စရာကောင်းသလား လုပ်တဲ့အချိန်မှာလဲလှုပ်ချင်စရာကောင်းတယ်အကျိုးဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အခါမှာလည်းပဲနှစ်သက်ဖွယ်အကျိုးရတယ်ဆိုတဲ့အလုပ်မျိုးကိုသာလဲ
ยวยพี่တော့လောက်ออกมาဖြစ်တယ်မရှောင်းသာလို့နေတဲ့ဆရာတော့မကောင်းဘူးရလက်ကောင်းနေဆိုရင်လုံးတင်တယ်လို့ဒီလိုပြောအောင်ဒီအလုံးနှမျိုးဟာလုံးတင်လုံးထိုက်တယ်အလုံးနှမျိုးဒီလိုဆိုတော့တော်တော်လောကသားတွေဟာကောင်းကျိုးချမ်းသာပေးပြီးတော့ကိုယ်ကိုချမ်းသာစေမဲ့အလုပ်မျိုးတော့လွယ်လွယ်ကူကူနဲ့လုံးနိုင်ကြသလားလို့ဆိုမလုံးနိုင်ဘူးပြောင်းပြန်ဖြစ်ပြောင်းပြန်ဖြစ် ยะสอบยาได้เก่งกูรอมยากะเปลือฮ้อถ่าเราเนาะสอตุกระณีอัตตาธุณีอัตตโนอหิตานิสาอัตตาธุสอไม่ก้าวเนี่ยเอาดิไม่ก้าวเนี่ยเอาสอแล้วโกแล้วถีไก่เตตุรบ้าแล้วถีไก่เตก้าวอยู่ไม่ปี้เดเอาดิอัตตโนอหิตานิสา ကိုယ့်အတွက်ဆိုးကျိုးဖြစ်စေမဲ့အလုပ်တွေ။ကောင်းလည်းမကောင်းဘူးဆိုးကျိုးလည်းဖြစ်စေတယ်။လှုပ်တော့ကလည်းမကောင်းဘူး။ဆင်းရဲတယ်။လှုပ်ပြီးတော့လည်းဆိုးကျိုးကိုရမယ်။ဆိုပါစို့သူများပစ္စည်းခိုးဆိုးတိုက်ခိုက်မဲ့ပုံကိုယ်တွေဟာအိတ်ကောင်းခြင်းမအိတ်ရ။ခွင့်ရေးချောင်းတွေရဆိုးကျိုးတွေလှုပ်တော့ကလည်းသူများတွေနာနာနေနေအိတ်ဆက်နေတဲ့အချိန်မှာ သူ့မှာမအိပ်နိုင်မစားနိုင်ဒီလိုလုပ်ပြီးခံရတယ်ဆိုးကျိုးတွေကိုခံရလှုပ်တော့ကလည်းဆိုးကျိုးတွေအေးထို့ပြင့်မှုရဲ့အကျိုးတက်ရောက်လာတဲ့အခါမှာလည်းပဲကောင်းကျိုးမရဘူးအဲ့ဒီအလုပ်မျိုးကိုလုပ်လွယ်ကြတယ်တဲ့သူကရာဏိအတ္တာဓုဏိအတ္တနောအဟိတာနိစာရသော်ပြားကလောကလူသားတွေရဲ့အခြေအနေကိုထောက်ပြတဲ့စကားပါ အတ္တဓုဏိကောင်းကျိုးချမ်းသာကိုမဖြစ်စေတတ်တဲ့အတ္တနောအာဟိတာနိစာကိုယ်အတွက်လည်းအကျိုးစီးပွားကိုမဖြစ်ထွန်းစေတတ်တဲ့အလုပ်တွေကိုသူကရာဏိလူတွေကလုံလွယ်ကြတယ်လွယ်လွယ်နဲ့လုံတတ်ကြတယ်လို့ဆိုလွယ်လွယ်နဲ့လုံတတ်ကြတယ်ဒါကြောင့်မို့အများကြိုက်တာလွယ်လွယ်နဲ့ကောင်းကျိုးချမ်းသာမရတဲ့အလုပ်တွေကိုလူတွေကကြိုက်ကြတယ် ရန်ဝေဟိတင်္စတာရုံစတံဝေပရမဒုက္ခကိုယ့်အတွက်ကောင်းကျိုးချမ်းသာတွေကိုဖြစ်ပေါ်စေမယ်ဥပမာမဲ့အသိဉာဏ်တွေကိုစီးပူးတယ်ကိုကျင့်သီလတွေတိုးတက်လောင်ကြိုးစားတယ်ကမ္မထံဘာဝနာတွေပွားများအားထုတ်တယ်ကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေလုပ်တယ်ကိုယ့်အတွက်အကျိုးစီးပွားတွေဖြစ်တယ်ပညာရှာကြတယ်ပညာသင်ကြတယ်ဘောဓုတ္တဆီးပူးကြတယ်အဲ့ဒါလို့အကျိုးစီးပွားတွေကိုတိုးတက်စေပြီးတော့ ကောင်းမြတ်တဲ့အကျိုးတွေကိုဖြစ်ထွန်းစေတတ်တဲ့အလုပ်မျိုးကြတော့လူအများစုကတံဝေပရမဒုက္ခရံအတော်ကိုလုပ်ဖို့ခဲရင်တဲ့အလုပ်တွေဖြစ်သွားတယ်။ပြင်စရာလို့သတ်မှတ်တယ်။တရားပွဲလာပြီးတရားနာဖို့ပြင်းတယ်။နော်ကုသိုလ်ကောင်းမှုလုပ်အောင်မှပြင်းတယ်ကမ္မထာဘာဝနာပွားများအထောက်အမှပြင်းတယ်။အေးအဲ့ဒါကိုယ့်အတွက်အကျိုးရှိတဲ့အလုပ်ကြလို့ရှိရင် ปรมัตถ์ทุกขะเนี่ยอล้องก็ลงနိုင်เกเรလို့ญัสสอพยาก็โลกธาตุฤทธิ์အခြေအနေကိုကြည့်ပြီးတော့ဒါကိုဟောတာအဲ့တော့ဓာတ်တွေကိုမိမိတို့အနေနဲ့ဖြောင်းပြန်ပြန်နိုင်အောင်အမှန်တရားကိုသိရှိနားလည်ဖို့အမှန်တမ်းအရေးကြီးငါလုံနေတဲ့အလုပ်ဟာငါအကျိုးမရှိတဲ့အလုပ်လားဆင်းရဲဒုက္ခကိုဖြစ်စေတတ်တဲ့အလုပ်လားကိုယ့်ကိုစမ်းစစ်ပြီးတော့ဆင်းရဲဒုက္ခ ဖြစ်စေတတ်တဲ့အလုပ်အကျိုးမရှိတဲ့အလုပ်မကောင်းတဲ့အလုပ်ဆိုရင်ရှောင်ဖို့ကြိုးစားရကိုယ့်အတွက်အကျိုးရှိတယ်စိတ်မပါစိတ်မဝင်စားတော့လဲကိုယ့်အတွက်အကျိုးရှိတယ်ကောင်းတဲ့အလုပ်ဖြစ်တယ်ဆိုရင်ကြိုးစားပြီးတော့လုပ်ကြအောင်ဖြစ်အဲ့ဒါမှကောင်းကျိုးချမ်းသာဆိုတာရတယ်နှုတ်မဆိုရင်ကောင်းကျိုးချမ်းသာဆိုမရနိုင်ဘူးလို့လောကလူတွေဟာအမှားစရိုက်ဘက်ကိုလွယ်လွယ်ကူကူနဲ့ဖော်ဆ
ตะคาร้องอ่ะเสรวนจ้องเนี่ยที่เสรวนจ้องอนีนามากะลีติงเหรีမျိုးတွေကထွက်လာပြီเสรวนจ้องပဝန်းကျင်မှာဘာလို့ကြလဲလို့ဆိုเสรวนจ้องပဝန်းကျင်လာပြီးတော့မွေးတကောင်ကိုဖမ်းညာတုံးနဲ့ဝိုင်းပြီးတော့ရိုက်ကြနှက်ကြတိရစ္ဆာန်တကောင်ကို 20 20ကြ
Erlu nyensa nyensa deka. Yasabhyaga eri kaliri. Palaujara lelu mireka. Trisango nyensa nyensa ni ramino. Yasabhyaga turu nale ambabjorongso. Dukha kama ni buddha ni. Taravasura chana jene. Pedarwa vepshipshi. Chana jena jibe. Kuma chana jena mabu. Tessi darwa manamya. Trisanga asa. Yidi darwa vepshipshi. Chana jena. Chana mugu mianura. Eri chana mugu mianure darwa go. Yodhande na vihendati. Dugo, tone, yaibi, doka, bime, sui, nyezeme, neseme, chana genelu, dobi, doka ya on lome, chana genet, trawao, doka ya on doa lome, sui, ne. Ada no tuka me da no, pisa do, na lebede duka. Chana genet, daduago, nyezere, pokuha. Gogo renga, go chana bo, lo de lu, sobe melu. Naboa, naunga lama. Pero ma chana dukha me ya nai mu de ya swab ya dilo. Uba me swaro muira kaun dwe de. Muira kaun dwe yin di mu shen tha lo ma phit bu. Di mu ya lu ri kai lai me. Tho kai lai me so yo. Ai di mu ko tat pit de so. Nyin se de yai tat de. Tat pit de kha ja lo. Ku sai the ya lo yan ei twa bi an ye kin twa de lo dilo yu sa kaun yu sa le. Go chana boat, the peda, a chatter of water gong, tapcha be like her, go to the Seychahare and eat Hadaku, Yau de Lu, Ludain Ludain, Tilo Yumchi, Amyaga, the Amazi, I go, Lekanta, Umame Ludio, Chene Kaide, Tichene, Tabi Mapsheme, Chevo Kaide, Chevori, Damapsheme, Dari Talusin, Yoga will not if she lay mess of you. Eri Amyene. Tarawarigo tapcha pjit. Eralu tapcha nyense nese te pogore ha. Yasabhyaga. No. Ada no dukha meda no. Ko chanda bo ko ye dukha go shayenga ni te pheta go dukha bire pogo ha. Pero ma chanda dukha meya nai mu lo dilo hore. Hodali. Bodha siri dombi ro bodha da. Kabajima bomyo tong do ala so pedo ma. A good lendry very cheap. Say be that book on the bola. D. City, don't know me out of. The Bawat de Yasura. Do what do we? Maybe in the Agudu Mapia on Sean Dwyhele, go tene, dine, dokari, meyona. A Ludiara Dredjare, there is a name you boila loci, Ludio doka yawse le melo. Dino so ye in Biro. Dresanego, Handare, and in it, Tajare, Chajare. Erano Dresanego, that Chayanga Navio, now Soma, Ludi Vetokapian, Yaulavian, Lunet Dresa, Dokari, Abian Landino Dokapi. Do the Wawa dying gay Hansen in it, do what do? Loga ego, the Wawa diaga, Tencho need up yet. No, Mimi in it, so ye meet or Losia, Malobu. The Bawa Diaji got do a do ten chow needed, Sura, teacher. The Bawa Diaji a ten chow move, Alma. At that Shentam Mo, Sura. Go in it. Shentam Moa. A miago tikai den, nisen it in it. A dome of you when it. Go Boako, Shentam Bido. E Aniego Shang look. Come ya de and etane go go. Boa Shentam Mo, Nelushi, Mepsibulas with Chit. Erelumani when it. Trisanego, Tapcha Biro, Boashin, Dan Ye, Juban Lushin, Kuwe, Aguduri, Miabi, Nau Soma, Kuye, Jiwe, Che Pandangu, Perokama, Mayapu, Perokama, Mayap. The Bawa Dai, Nitai Sato Dore, Boguriha, Chama Bagadishi, Immun Chitak Koram, Kukima, the baby, Pumari, Jamolo, Sobiro. Tamo Piamo Josa Yanga Nebiro, Madame Piamuri, Popo Biro, Miala. Shiroga, Yamananga Masoe, Lelu Guelu, Tubia Dwa Leve, Pongo de Lucien, Yoga Piotta, Akuche Mamiaro,
ပါကြောင့်လို့ဆိုရင်ပုဒ်သက်စိတ်တွေကလူတွေလောက်လာတဲ့အရာတွေကလောကကြီးတစ်ခုလုံးစိတ်တဲ့နေအစိတ်တဲ့နေကိုယ်ကလောက်တာတော့ဒိဋ္ဌာန်နေကိုယ်မငြင်းစဲနိုင်အောင်ဒုက္ခမပေးအောင်ဒိဋ္ဌာန်နေကိုကာကွယ်တဲ့အနေနဲ့သုံးလာတယ်သို့တော့အဲ့ဒီအစိတ်တွေကကိုယ်ပြန်ပြီးတော့ဒုက္ခပေးလာနောက်ပိုင်းကျဒါကြောင့်မို့ကဘာကြီးတစ်ခုလုံးကစိတ်တဲ့နေရေလဲစိတ်တဲ့နေလေလဲစိတ်တဲ့နေမြေ
chamai laisare boguri, chamai nalere boguri a biola jami, padalaisare net dinani, chituala on saija bioja, boda siri, donyane, dilu lulare kaja, dari saro luripia, aniepsilaro, babjedozo, organet so biro, pa boda sema madone hao, uevi zeji be weni jabjam. Shiaboma, Loga Jihan, Gino. Erelu Nagurega, Tarawari, Tapsa Chim, Malovene, Turuzara Lesa, Guyara Leja, Dilu Nila Mesuin, Organit Sura, New Polamam Hobu, Nagurea, Organin and Nila. Eria Nevido, Tarawari, who Moni Resinet, Lodi Dreja, Goma Chana Duca Yala Lasso, Miabia. Erago, Yasavia Hora, Long Mangane, Adeno Duca, Medano, Pisado, Nalabedi Dukan, Travarigo, Ninsevi, Guchanago, Share, Pokuha, Naudo, Peroma, Chana, Duca, Yama, Mohu, Miana, Mure, Erini, Lolo, Tirosurama, no? Dajabo, Mita Bavana, Bomia, Atobiro, Aluboma, Mita, Tanea, Mita, Tajavi, Mimi ga ko ga mitta tha bi ta phe da ye mitta ho ko ma ya bu lo so au no ko yin ne na lone ne ma sain na lone a chan mu ne be bon wa de khu a song tat lo ya twa ma ji ma na ji ne a song tat da ma ho bu dho da ne a song tat da ma ho bu mimi ko dai ga tarawa a long paw ma di mitta tha nai me so lo shin ko ba ga so ma shi tarawa ri ga ko ko Malu lalu nyezele, debuave nyezelu yare. Abiana, Sinalu, Bubayare, Gisam Yuri, Mishibene, Tepeda, Ti, Kuni nega, Midam, Mabia Busolosi, Kudreka, Kanyu Chanari, Yulio Biro, Maduabu. Erelo Mobene, Kubaka, Midam, Biabisi, Kule, Midamia, Tepeda, Midamia, Na Uzalo, Napeda, Long, Sonsu Ninaja. Now come a leco chana duca, Miana. Tajamu Logae the Bawago, Chibido, Miasavia, Tuca, Gama, Ni, Buddha, Ni Logazi, the Rawari, Chana Genyari. Eri Chana Genet Rawari, your dandy, now we in the deep. Doka baby, or Nesame, Nyeseme. Eri lo Doka baby, Nesa, Nyesebi, go chana go, share it. Adeno duca, meda no, pisado, nalavade duca, eri bogum, you are chana duca, mayabu, pia, little hot. Tajamu Canado majibo, Yasavia, we do beggy, me, midam, midam, iravade, he me, Bedunema, midam, majapu. Maya midam, say, say, dog, gentan, and weary nene, midam, midam, say, chipazi. China Chongshi, that doa. Chi Machi, Chi Mabare, that doa. China Chongshi, that doa. Chi Li Chongshi, that doare. Droa alone, nga midam of Jabau. Aloha, nga, Manisa Javas in a home, midan et doar. Midan et doar. Droari u tapsan lure, dodane, madwavene, midan et doar. Midan et doache abse. Go so in the loom, Machilla. Now, so ma
Tavi Tata, Tavi Pana, Tavi Buddha Sakewala, Tavi Padrani Padandu Magensi Baba Magema Sura Midhapuri. Kanada Malare Midhapuri. Tavi Padrani Padandu. Trawa Aloha. Akauni Uda Dwijabasi. Kule Kauna Ne Dwijan. Kauna Riwe Mien Dwija. Trawa Aloha. Lure De Magavu Vedrawa Vepsipi. Tarawa aloha, akaune ve dvijabhasi. Makensi baba magama. Peduko ma asura makayaupasi ne. Makaunyu pitate asuriha, pedu si ma mayaupasi ne. Eri mita boha, alome akaune mita boha. Alo akaune ve dvijabhasi. Pedu ma asune me dvijabhasi ne. Ha. Kanadu. Yeji said the Dema Bare die. Kusika Kulu. Kule Chana to Le Chana Sure. Mita Pawana. Even the Ma Kone, say I sorry, who pay shall. Amyachide, a mum hopu. Tirusua. Im Yasavyaga, a dumb yan in a hojaraji. Duka Gamani, Pudani, your dad did not not hate the deed. E. Drawariga Chana Janara. Chana Janeta Rawarigo, Menezebu, Menezebu, Doka Mabebu, Eri Doka Mabede, Adano Duka Medano, Bissa no Levedi Duka. The Rawarigo, Doka Mabebene, Mita Tabido, Mita ne Koye Chana Mugu, Shade Boguha, Nankama Leve Chana Duka Yame. Oh, yes of Yaga. The Gengu Simane, John Diarigo, did so much. Oh, Erinu so much. เออเราเนี่ยสอบยาเยอะสมมากว่าได้หน้าจําเลยส่วนกบ้าจิตคุณลงหาเย็นจําพี่รู้เนี่ยตริษาหาเลยอัจฉินเมตตาตက်พี่รู้เล็ดด้วยพี่รู้หนีจําไปตระวาริกาแลหลูโกไม่เย็นเสหลูก็แลตระวาริกาไม่เย็นเสตะอุเตหูเล็ดด้วยพี่รู้หนีจําเลยสุดาเอมิตามะทินชาโหยรู้ไอ้เนี่ยไหนไงลิงอลาลาวหนีบุได้คํา มารีตรีหารุสปมายุสันเนี่ยมาดูราดิปอนเนาะตีเรลิงอารุไอ้นี่อารุสระตริสันนี่กูไม่เห็นเสียจ้าเอ็มดามะตริสันนี่กูรอเจนนาเรตบ่ตรุเยอายุวาระเนี่ยตริสันนี่กูอลอนเจนนาเรไอ้นี่บ่มาเหมี่ยวดีหาดิโลตวานาเนี่ยจ้าปะดูก็มาเหมี่ยวกูโทเนย้ายถารุตัดถาผัดถารุไม่รู้จ้า ยอดดีกว่าพระนดีมีอะไรมาสู้เอ็นีบอมามยอดดีตัวล้านนี่จ้าที่ใดยอดเดินล้านเลยสมมติเล่นดังเงี้ยดีเลยเว้ยเอ็นีบอมานานนี่จ้าพมารีเอ้ยยูซ่าสู้เอ็นเลด้านานยิ่งบาปเสียเดียร์ยาเสียเดียร์เอ็นี่ยังไงก็มาเล่นอะไรนานนี่ละเอ็นีบอมาเนาะวิโรพมารีเอ้ยยูซ่าพูดเดือดมวยเรือสู้เลย ตีรีเลงานนี่เลงานนี่เรื่องอ่ะพ่อยิ่งตัวเดือนตัวบีรัววาสุยาเรเองเดเองพ่อยิ่งจะเอาเป็นตีดันทาบีรัววาสุเรเองมั้งพ่อจีดีกว่าเนรัยลาบีอะไรเองมาเอ็ดลูเรียบดูมันเบาที่พ่อจีอยู่ยันนี่ส่วนพี่นาบีเองหมดได้เอ็ดเอ็มโมบ่ที่เลวันนี้จ้ะตัววารีกูมันยิ่งเสียจ้ะก้ามมองตัวเองดาวมาเวลามา พอเดี๋ยวพี่กูเรียนมวยเรียนพี่กูเรียนส่วนกายพี่เรียนพวกแบบยาวดามะมองตัวจ้าเลยแต่ละวันเรียนไม่ได้สักพูดอะไรหลุดด้วยอ่ะพอแต่ละวันเรียนเนี่ยตัวอากูรู้ชิชิเข่งเงินนี่เลยสุดเลยอันนี้ทำอยู่ด้วยกันอ่ะอ้อเสียไปอะไรมาสิเลยแต่ละวันเรียนก็ลูกติดไม่เจ้าจ้าลูกไม่เจ้าผู้เสียวันยา ยามาบีมาชีเรจีกันลูมีอะไรทานเนี่ยพี่มีพาพี่ลูกลูกันยังเสียเราเจ้าเดียลูกเอเอเนียนังงานที่เรื่องงานนังงานมาชีเรจีกันเนี่ยลูน่ากูกันละมาเจ้าจ้าเนี่ยเสียมุมีชีวุลุสุลุแต่เราไม่ชอบยาเย่สมารวาเลยลูเนตริสันตัดดาลกายดีคุโลฮะซีซีลงลงเนี่ยดูดูเช็คเนี่ยไม่ได้เนี่ยนี่ตัวเรา ดูดูดูข้ามาเบี้ยวสุดอะไม่ได้มาทิ้งชาติ
Tiyoga doka be in mid abjabi, a bianhana dokari, beja mabe. A good logama, Yamanangama solushi, Seniga doka bela. Dori pyona rekarnesia machiro, Seniga lurego doka be. Diluri psila, bo. Ero, do do doka bela re suragoa. A change in mid abjected the body, tinsala. Dukha gamani, buddhani. Your dandy, not nahin the deed. Tharavasurabe, Tharavabe, Chanachin. Eddie Chanachin, Tharavari go. Manyezevane, Eddie. Manyezevane. Go Chana move, shall we be? Tharavari go, Nyezeme, so ye, Domo. Tharavari go, Manyezevene, Bitane, go Chana go, Share, Bogua. Now, ma, Chana duka, Yana Marelu. Yes, of Yaga, Kaliri, Nale, Sagane, Zero and Jong and Nima. We are going to Libido, Yaina, Nijare, Kaliri, So Margaret, Dodan Lita Kube. Evidama, Madazia gone. Daga now the coup, Dodan Lita Kugado. The Razajo, the Zero and Jongna Mabe, Zero and Jong and Niba Mabe. She got Yishido. Zero and Jona, Jiganega, Marigo, Kalidung area, Pambido, Tapshan Nichan. Eri Tapshan Nide, Chima. Yes, of Yasikin Guramian and Twido. Piaga, Minu, see my job the lad and meadow. See my jobba. E see my job Lucian, Tumia, that go, Madame. Minu Chana Jenna, see it, I go, job desuin, Tumia, that go, Madame. To me, that day, Macamu Lolo Aro, Peluma, Sienedo Kaga, Loma Mobulo, so be. Yes, of Yaga, the Rogo, Pienya, beer, and in a hobby or it, didn't our little Ogale, Madasia, countable. Pelu Horoso, Tassi by a tat to cut that, Tassi or Doka, Mapian. Minu Doka go, chop this, so in it. Tase bhayata dukkata. Sinya dukkha go minu chaute suye. Tase wo dukkha mabiyya. Sinya dukkha go minu moune solushi yene. Ma katha papakan kama. Ma kaune amuri go minu malone. Tumya go nyesere alode. Tumya go dukkha yao alode alode. Dhusi aide. Dariya akonu. Tuesday, I saw a light gilet. Tumia doka beta rejiba cono. Banadi badazora, Tumia doka beta. Adina danale, Tumia besigo, ures or doka beta. Kami du mesa zara, Durva damia gemare, doka beta. Oh. Tuesday, manemia, Tumia doka beta. Mudawara lanes or go go lane ama mota. Tumia, jubiasi on lo, doka beta. The Pedda, the Unadu came in the Jarao, Mondi Dao, Gondai, Doka Birabe. Eh, the Pedda, say, say, oh, say, so, oh, Chandan, Jambia, Zagari, Pure Surale, the Pedda, Doka Bira. A Joe machine, Zagari, the Alulu Zagari, Pure Surale, the Pedda, Doka Bira. Like Gila Messrin, Dusia, Muria, the Pedda, Doka Bira, Chibe, Gong. Eri depeda doka bide a low muri, Magone a low loqua. Eri doosia mu muri. Menu doka go, chow de so yen doka go, machipu doka go, mayauchemu doka go, malojemu so yen. Ma gata babagan gama. Magone a lodi, malone. Magone a low malone soda. Peniyama malone. Ah, we wa, yadiwa ho. Lucy Male Malone, Quaya Male Malone. Da Loga Ludariga, Lucy Jaro, Set that day, Chow that day, Dajan Lucy Malogu, Quaya Jaro, Loga de Erajan Yasavia, Awiwa, Yadiwa, Ho. Goody out any Lemalone, Amyashi Male Malone. Doka will chow de Yomone, so in Minu Magona, Malone, Aguduri, Mlochane. E Loyin Babshimales, Yasavia. The Sesa Babagan Gamma, Karita Karotawa,
Macaunari, menu lonely ome, lonely jade, solution. Macaune, I sorry. No, a myaja idea, a mal idea, a maze idea, menu lonely jaume, solution. Lonely jade, lonely loja ome, so now all doka, pamodi adi. Menu saying a beroma loma mau. Say doka, menu balota mu. Magauna lode bogoha beroma doka loma mau. No, now all doka, pamodi ata. Doka ma lumiao de ni minuma machine, beloma malona mu. Opisabi blayada. Then I low minu gong and down bog be pianwale doka malo fuloso. Bema ve dainde. Gamu agudosura, no lying on a wimpo nile, malufu, gong in den nile, malufu, see it as semi don't go nile, malufu, see a doka, ludeniasa, Missibu, Magamu agudu, a juma beer niasa, Missibu, doka, lily me. Now all doka, pamodiati, upisabi, blayada, gong in piante, pi down mave, minu doka, luma, mobu, lula, Missibu, look. Dilu miasa biaga, kali tu ngeriu sama awara pira kumara tau lo kor. Eri tau male miasa biaga dilu sama awara pira. Pasau nonsen loka ludari ha. Di amya cai de elu de garo, amasa cai de cibep cede. Kau ne elu sura, elu elu na ngere. Ma kau ne elu sura, elu luere. Tu keran tadu na tadu. No, tu keran tadu na tadu. Di luar luar kau mac, si kau nolong kau si dia pegu mac, kau ni lalu sura lalu lalu sedih. Tu keran tadu na tadu, tadu beri yehi, tau keran, papa beri yehi, tau keran. Mak kau ni lalu cara kajaro, ni mian dia pegu dia, mak kau ni lalu lalu kehir, kau ni lalu gue lalu le. Kau nak aku beli lau jare, makau nak lau jare, malau siapa? Dah, makan ni lanjau mu, amya aku piora mu, amya jare, kau nak ni cuci aku, lau si kere, makau mu kau ye kau gu, makau juri upsi si rade lau suy, luai luai ni lau jare, terus. Eh tu lo kau ni jare, kau ni lau beli lau de, makau ni lau jare, malau food. Semua rebogo rejaro, makaune logo lawli si jare. Audan jare bogo reja, makaune logo lawde. Kaune lawjaro lawa malafu. Dahu, ni sabjaga. No, loga ma. Amya cayde, saya sorry, amah saya de. Malafu ya tu. Agulu, di dalam ma hobi hobi. Terwari ye juicy wah tu. Mangkan ni lanjau ngu simpia semua orang muka dapat siapa ni? Dia cekin tu rosin berita bau nu. Jauhuraya semua ngu Lisa yang cijare, pura wada wni pshidi aliaswa. Jauhura semua thare dai, amya cai de, amasa cai deu. Dudewi cai mepshid sibu, dudewi malai mibu. Loga iri gulung bama, tesi darwari bama, midhane dah sasan doa biro. Middha me bhe, nidha in dwaja me soe, dho soe in dhalu, ma bhe labu, middha ne nijin haada le, chanda dukhao yanae ne, ma gao ne se yai de, mimiro dana ma phosao ni dhamya kalabalo, siya dukha ne chung lwicha ma bhe de lu, kozi kozi khayu jhe tha bhiro, kao miya de, a kao se yai de goda le, lai na sao yue lukai nai nya bhasi kundari. Midapoyao Tadavamyaswa Piyankwa Channajavasi Tadavamyaswa Piyankwa Channajavasi Midayijan Tungapsyam Nyinjanjavasi Middayijan Tungapsyam Nyinyan Javazi
Tashi Jamba Sechanda Loya Sanda Jivazi Tashi Jamba Sechanda Loya Sanda Jivazi Damodaram Biwe Dava Na Vida Davi Dabu Hada Azaramara Didi Bhavon Nivana Yandu Taro Damodaram Lava Dota Moa Seto Gimjao Ji E Dea Sego Biwe Dava Wanda Shimja Tau Jaya Na Jaya Kondoja Vida Davi Pusan Yen Naukile Da Sayada Hudam Yarodi Tamu hada pincha betwin yimete negedu kinsin lwimpyao bimyao ampepshao akondi Hondu sinse medwi pshichava se gondari Azaramara ujin le kwa na jin le kinti jin le shintado Didivao gilita hu bukha de ginyin ya asipshipi thado Nevana neva hukho imyu rodo Taro dea chikhen se kong vinyā durozin miyārodhi Siyandu parami asinsin miyane miyanyue Malin bonde sayaudo muja vāse gondadī